B-кілеміндегі қызыл трикордағы балуанды таныстырып өтейін. Қазақстанның құрама командасының мүшесі, Алматы облысының тумасы Бекір Бариев. Қалалық, облыстық және де республикалық жарыстардың бірнеше дүркін чемпионы. The winner of main C, Asor Shlomo from Israel. New match on the main C. We invite to the red Barbara Kariani from Italy, to the blue Ajan Smagulova from Kazakhstan.